ជម្រាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាសុខសប្បាយទេបងប្អូនយ៉ាងថ្ងៃនេះស្ងាត់ចិត្តដែរខ្ញុំបានចូលបម្រើហើយនឹងធ្វើវីដេអូឲ្យបងប្អូនមួយថ្ងៃនេះគឺជាចង់និយាយប្រាប់បងប្អូនថារៀនអំពីដែលយើងសរសេរ program ហ្នឹងតើយើងសរសេរខ្លួនឯងឬក៏យើងចង់ឲ្យ computer ហ្នឹងសរសេរឲ្យណាបងប្អូនណានៅពីមុខហ្នឹងទេហ្នឹងហើយអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងចូលទៅនឹងសភៅខ្ញុំអាចអានឲ្យបងប្អូនស្ដាប់ហើយនឹងខ្ញុំបានបកប្រែខ្មែរនៅក្នុងក្រៅមកដែរដើម្បីឲ្យបានបងប្អូនអាននិងយល់ខ្លាំងច្រើនជាងខ្ញុំអានបងប្អូនស្ដាប់នោះបងប្អូនណានឹងឥឡូវយើងទៅទាំងអស់គ្នានឹងមើលសភៅទាំងអស់គ្នាតើយើងនឹងរៀនទាំងអស់គ្នាបងប្អូនណាហ្នឹងហើយ NC programming method NC part programming method can be classified into two main categories manual programming and computer assisted programming. In the manual program is prepared by manual inputting the coded instruction into the controller by either using a tape punching unit via manual data input mode on the CNC unit or using a computer with a text editor. The computer assisted NC programming method uses computer to have automatically generate the toolpath for producing a part. It can appear in one of the following three forms. NC processor language, CAD/CAM NC software system, conversational programming software as a part of CNC unit. Using NC processor language to generate part program is gradually being replaced by CAD/CAM software. More than 1/3 of the plant use CAD/CAM software system to generate part program. This approach is gaining ground and eventually will become the major method of the NC programming. Conversational program, also referred to interactive programming, has found use in about 1/5 of plant. This type of programming software is provided by the CNC unit builder and part of the CNC unit. This method is adequate for programming simple workpiece. CNC control system. CNC control can be either a point-to-point system or continuous path system. The point-to-point control moves the tool to the programming point. Normally, it's rapid traverse. Without engaging the workpiece, one program point is reached. Machining is then executed in the Z-axis direction. The PTP system is also called positioning system because its exact toolpath normally cannot be controlled. Depending on the control type, the PTP toolpath may follow one of the following three modes. Axial path, 45-degree line path, linear path. នឹងហើយបងប្អូននេះជា x and y z ណាបងប្អូន start point and target point យើងមើលហើយកន្លែងនេះបងប្អូនចូលមកមើលមកហើយគឺថាមើលរូបភាពដូចគេអញ្ចឹងណាអានេះគេហៅ axial path 45-degree line path ហើយ linear path ណាបងប្អូនហ្នឹងហើយ PTP system are typically used in drilling machine, punch press, and spot welder, which require positioning in the XY plane in rapid traverse mode while executing machining in the Z-axis. PTP control systems are less expensive and are simple in control structure. They are also easy to maintain. The continuous path control system is also called contouring system. A contouring system is capable of synchronizing two or more axle drives to produce a prescribed path. Depending on the control type, a contouring system can be one of these four types: 2D contouring, 2.5D contouring, 3D contouring, and 4D contouring. បងប្អូនយើងមើលរូបថតទាំងអស់គ្នាមកនេះកន្លែងដែលគេដាក់ឲ្យមើលរូបថតរូបភាពនេះគឺថាយើងរត់តាមគេថាអញ្ចឹងបងប្អូនអានេះជាតុកមួយកន្លែងនេះយើងអាចដាក់ផតយើងកន្លែងនេះដាក់ឈើដាក់អីចឹងមកយើងអាចធ្វើជារូបភាពមួយយើងចោះចឹងមកយើងកាត់តាមដូចគេចឹងអានេះគឺប្រើ 2D ទេបងប្អូននេះគេហៅថា 2D contouring
nâng ngày đâu có video này mùi đến cứ tha miền tập năng tế bom ôn trong miền tập năng tế hay tập đạp này bom ôn để chọn ban tập hậu nướng cho tập trong website trong tấu nâng ai vô bán nâng riêng tập hậu đức này chẳng đá nâng ai riêng bán bom ôn nâng hai mà giang một tiếng lúc tôi bom ôn chui share chui like nâng video này có nâng bài miền video mấy tiếng tầm rạp bom ôn riêng nâng ai hai bom ôn mà miền này trong riêng trong che hàng nâng bom ôn ai share video tục kê phong đài nâng ôn hai mà giang một tiếng lúc trong đăng ai thà bom ôn các bạnจะเลือกชมเย่ได้ดูทามือดับต้องดูเจียสลัมเจียบางคนปัจจัยการนี้CNC programming CNC operator หรือก็CNC นี่เนี่ยก็เขาmaintenance นั่นไง CNC maintenance นั่นไงវាមានច្រើនបងប្អូនវាមានច្រើននៅក្នុងប្រទេសខ្ញុំនេះឬក៏ប្រទេសបងប្អូននៅប្រទេសណាផ្សេងៗហ្នឹងវាមានច្រើនម្ល៉េះហើយខ្ញុំមិនដឹងថាបងប្អូននៅប្រទេសណាទេខ្ញុំមិនដឹងទេប៉ុន្តែខ្ញុំជឿជាក់ថាប្រទេសណាឬប្រទេសណាដែរនឹងមានម៉ាស៊ីននេះជាច្រើននៅគ្រប់ company រោងចក្រគេណាបងប្អូនហ្នឹងហើយម្យ៉ាងមួយទៀតនោះមានអ្នកច្រើនចង់រៀនមានអ្នកខ្លះបញ្ចូលចិត្តរៀនដែរប៉ុន្តែខ្ញុំជឿជាក់ថាបើបងប្អូនរៀនខាងនេះអាចរកលុយបានថ្លៃដែរបើនិយាយទៅអ្នកដែលជំចាប់ដៃហ្នឹងអ្នកទឹមចាប់ដើមក៏គ្នារកបានដែរត្រឹមតែអ្នក operator ទេអ្នក operator ហ្នឹងក៏អាចរកបានត្រឹម$20 ទៅ$25ដែរក្នុង1ម៉ោងហ្នឹងហើយដល់ពេលយើងទៅធ្វើ program ទៅយើងអាចពី35ទៅ45ឬក៏65ដែរទីតងដែលយើងចេះប៉ុណ្ណាបងប្អូនណាហ្នឹងហើយវីដេអូនេះខ្ញុំមានប្រឹងទេប៉ុន្តែខ្ញុំមានមួយកដាស់មួយទៀតសម្រាប់បងប្អូនឲ្យបងប្អូនទៅមើលថាខ្ញុំបកប្រែខ្មែរបងប្អូនមើលសម្រាប់ឲ្យបងប្អូនតាមឲ្យទឿនហើយនឹងកុំឲ្យមានបញ្ហាដែលថាស្ដាប់ខ្ញុំអានមិនបានច្បាស់នឹងហើយម្ល៉េះបងប្អូនអាចមកមើលកន្លែងនេះដែលខ្ញុំបកប្រែទៅបងប្អូនហើយនឹងហើយកន្លែងនេះគឺថាខ្ញុំសរសេរច្បាស់លើហើយដែលអាចបងប្អូនអានបាននៅកន្លែងនេះនឹងហើយបងប្អូនចូលមកនឹងមកហើយនឹងមើលវីដេអូនេះឲ្យចប់ទៅបងប្អូនអាចមើលនឹងតខ្មែរនេះបានព្រោះបងប្អូនមើលវីដេអូបញ្ចប់ទៅបងប្អូនអាចបានយល់នៅកន្លែងនេះបងប្អូនណាហ្នឹងហើយដល់ពេលអញ្ចឹងទៅបងប្អូនអាចយល់ច្រើននៅក្នុងនេះតែខ្ញុំសរសេររួចអស់ស្រេចហើយហ្នឹងហើយម្ល៉េះហើយបងប្អូនអាចមកមើលទៅហើយយល់បានច្រើនតែខ្ញុំនិយាយពីអ្វីខ្លះហើយបងប្អូនអាចយកទៅប្រើប្រាស់បានហ្នឹងហើយវីដេអូនេះខ្ញុំមានតែប៉ុណ្្នឹងទេបងប្អូនខ្ញុំសូមអរគុណច្រើនដែលបងប្អូនយកវេលានេះមកស្ដាប់ខ្ញុំនិយាយហើយនឹងសូមអរគុណច្រើនយើងជួបគ្នានៅក្រោយទៀតបងប្អូនជម្រាបលាបាយ